Ini mungkin keberatan jin kali ya, Kong. Iya kali. Jadi agak kurang lancar ya, Kong. Tidak yang seperti ini di YouTube, Kong. Saya lihat cepat sekali begitu, Kong. Ya, iya, itu yang dipakai semua. Buka apa? Ya, biarin lah. Lagian bukan bidang saya, Kong. Ini coba dengerin, Kong. Apa deh? Di sini dan di sana semua sama saja. Ada kopi, ada rokok. Kita ngopi sambil merokok. Bagaimana, Kong? Banyak. Itu kan barusan habis dipetik begitu, Bang. Ini, Kong, lagunya, Kong. Bagaimana, Kong? Enak kan? Lagu apa itu begitu lagu-lagunya? Ada kopi, ada rokok. Kayak ngopi kali ya? Bikinin ya? Saya udah ngopi, Kong, di rumah. Oh, udah ngopi. Iya. Lalu saya joget di ini lagunya. Bukan, Kong. Ini nanti mau dibagusin lagi gitu, Kong. Oh, iya. Sama siapa tuh? Roll and Rock. Nanti lagu itu mau dibagusin lagi, Kong, sama si Rock and Roll itu. Oh, si Jimin. Iyo. Dia suka datang kemari nggak, Kong? Wah, dia lagi sibuk. Oh, Lagi sibuk show ya? mulu ya, kemarin di Bandung. Oh. Sekarang di Jakarta dia. Iya. Sibuk dia, Pak De. Ini nanti lagu mau dimodif sama dia begitu, Kong. Iya. Iya, nanti ditambah-tambahin apa begitu, Kong. Oh. Iya. Wah, kalau si Jimin sering tahu begitu, nanti lagu saya bisa viral begitu, Kong. Bisa jadi tuh. Iya, kita doakan saja ya, Kong. Iya, dia hebat. Oh iya, Kong. Itu motor si Boim orang kemana, Kong? Oh, duit bon bambu sebelah no, Mas Teor. Oh, iya. Buang bambu kali. Iya. Pak De mau nyusul sono. Enggak, Kong. Saya di sini saja. Kali menyusul. Sebentar lagi juga saya mau pulang begitu, Kong. Iya. Si Engkong rajin banget, segala bikin kincir. Ini buat anu jagaan burung. Oh, begitu. Iya. Kreatif ya. Banyak burung gereja makan burung bayam. Oh, iya. Ya sudah, saya mau permisi pulang dulu ya, Kong. Oh, iya dah. Takut keburu siang. Iya. Saya mau ke pasar. Oh, borong nih. Bukan yang borong, Kong. Oh, Biasa, stok cemilan saya habis. oh, masih biasa itu makan gituan. Itu kan rutinitas saya begitu, Kong. Iya, Kalau iya. tidak ada itu tidak enak begitu. Ya sudah, saya permisi dulu ya. Iya dah. Iya. Assalamualaikum. Corong jadi bawa. Walah, lali aku. Sampai lupa begitu ya. Umur udah berapa, Pak De? 27. Muda amat. Iya. 27 itu 30 tahun yang lalu. Jadi sekarang 57 begitu. Gini. Ngerti ora toh? Gini. Oh, begitu ya. Gini. Mau main silat, belum latihan udah mules duluan. Mana dandanan kayak orang kondangan. Hah. Aduh, lega. Oh, iya, Mas. Ngapa Halim? Itu pangkalan Bapak kemana, Mas? Ya bener. Digusur sama Satpol PP. Ah, pantesan gua main angkring di batu gua. Itu gua kayak kuyuk lu. Iya, tapi enak belaga gua. Itu tangan diliput pakai apa? Ini rapi ya, gua libat aja sini. Itu yang ngatu. Ini busah mainan bocah. Aksesoris, Mas. Ya aksesoris ya aksesoris. Kalau aksesoris tangan mah nih, pakainya ginian nih Bahar. Pakai jam tangan. Jangan gituan lu pakai. Ya kalau gituan mah, Bos. Lu minta nunggu di Bali aja sama lu. Tak usah ye. Lah kan di online banyak. Nah, iya sih di online mah banyak, daftarnya juga apa aja ada. Cuman bayarnya pakai apa? Lah, ntar kalau gajian lu beli. 10 biji mah. 10. Lah iya, biar mererot di tangan. Banyak amat, kata orang gila ntar gua lagi. Ya, itu sih tergantung lu. Ayo suhu, tolong ambil air dong. Kalau kurin haus ini. Kamu mulain songong ya sama guru, nyuruh-nyuruh. Ya kan deketan lu, Mat. Ada yang begini nih anak murid. Mana bawa air sedikit. Ntar kok kehabisan gimana itu? Tenang aja, guru. Kalau haus kita nyilam aja di kali. Mumpung air kali lagi penuh, suhu. Oh, iya. Kadang-kadang ide kamu cemerlang. Pasti. Kamu aja sana yang nyebur. Masa guru disuruh minum air kali? Songong kamu. Maaf suhu guru, bercanda. Ngomong aja masih belibet. Itu pakai baju apa keren begitu? Kayak orang mau kondangan. Penampilan mah harus, guru. Kalau mau belajar silat mah nggak usah begini. Biasa aja. Oh begitu ya? Lah iya. Jadi begini muridku, kau dengarkan baik-baik. Kamu ini belajar silat kalau guru perhatikan, banyakkan malesnya daripada belajarnya. Cuman ada kemauan mendadak aja kamu belajar. Giliran main palang pintu baru datang ke sini. Ada acara Agustusan datang ke sini. Ada acara Sumpah Pemuda datang. Guru-guru ajarin saya, besok saya mau main palang pintu. Pek! Ada kelamaan dari tadi ngoceh mulu. Alang ini, alang ini. Ah. Nih, begini nih murid yang kagak nurut sama guru. Ini bukan begitu. Apa gerah gua dengerinnya. Bagaimana kalau gua punya murid 10, baru atuh aja udah begini. Apa gerah mat gua ini? Kalau gerah mah buka baju. Makanya ajarin. Kalau guru lagi ngomong tuh dengerin. Amatin baik-baik. Ya gua udah dengerin cuman kelamaan. Lah sabar. Kalau begini lega kan, Im? Ah, kelamaan. Perhatikan sama kamu baik-baik, Bung Boim. Ayo dah, aku liatin. Nih. Perhatiin ya. Ya. Bener. Ujung. Ini mah jurusnya dari Prima Dewa Kobra ini mah. Wih, sampai deprok. Ini begini gua resep nih. Nah, begini Mat nih ajarin gua nih. Biar si Intan ngeliat itu. Gua bisa main ginian. Jangan, susah. Susah. Ini Mat lanjutkan. Bujuk, ini mah jurus sabetan pedang Julfikar, Mat. Sabetan pedang Julfikar. Iya, Mat. Kira-kira lu bisa nggak, Mat, dari sini lompat ke sono? Dari sini ke sono? Iya, nyebrang ke sono. Kayak jurus lompatan singa begitu, Mat. Lah kuat nyebur gua. Cuma ada-ada aja, Im. Ya kali lu bisa. Lu tadi kan udah ngeluarin golok, udah mantep banget itu. Agak. Mau gitu mah kagak bisa. Itu ngapa lu masukin golok? Emang apa? Lah kurang gua. Lu tunjukin lagi tuh permainan lu yang kayak tadi. Gua udah capek, Im. Biar semangat gua bangkit begitu. Tapi ntar kalau udah sampai guguk ya, dan ke guguk nih. Iya. Gua beliin jus anu apel ya. Jangan jus apel, Pak. Jus apel mah saat ini juga 15.000 kan. Apaan? Udah ntar gua gitu beli ananas kan gua beli cincang yang 3.000. Ah, cincau. Iya. Ya bodo amat lah, cincau, cincau. Obat panas dalam. Udah ntar gua beliin itu aja. Nih, nih, lu liatin nih. Iya, ayo. Itu mah apaan? Itu mah metik seri. Kamu nyendok air. Ah, gua nggak mau ah yang begitu mah. Emang apa? Lah, beda sama yang tadi itu mah. Beda sama yang tadi. Iya. Jadi lu jurus apaan sih? Ngalah apa jurus apa sih? Jurus gua mah kepake semua, Im. Lu mau belajar apa kagak? Ah, kagak ah, yang ini mah. Yang tadi gua mau tuh. Yang mana? Ya, itu main golok. Sabar. 10 tahun lagi gua ajarin lo. Ah, lama amat. Itu gimana lagi, Mat, nih? Kuda-kuda apa gimana? Tenang aja lu mah, Im. Ikutin instruksi gua aja. Oh iya, siap, siap, siap. Ya. Ya. Yup. Gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Bagus, bagus, bagus. Ya, di sini kuda-kuda ada nih. Eh, orang kata tar dulu. Ya, ini mah sama itu rasa nih. Sama si Charlie, temen gua. Charlie mana? Ah, temen gua kan asik juga, Oh, iya. kelurahan. Udah, terus gimana nih? Ah, Tenang aja Pak Im, ikutin aja komando gua. Iya. Yup, gerak. Jalan cepat, jalan. Ya, kagak salah lagi, Mat. Ini mah, Mat. Punya moko yang golok, Mat, bukan yang ini. Ini mah sama juga komando gua sama Pak Binjai. Pak Binjai mana? Kalau komandan gua polisi, no, yang sering ngelatih gua di kelurahan. Oh. Ah, jangan itu, golok aja, ah. Udah, duduk, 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 duduk. Ah, lu mah. Gua jadi capek. Sini nih murid gua, duduk dia dekat sini. Guru mau ceramah sedikit. Tuh kan ceramah lagi aja. Enggak, ini mah cuma sedikit. Ya. Kalau mau belajar silat itu jangan langsung main golok. Oh. Kita harus ada dasar-dasarnya dulu. Iya, guru, iya. Rumah aja kalau nggak ada pondasinya berarti ambles, ambles, rubuh. Nah, bahkan silat pun begitu. Oh, iya. Bahkan bukan cuma rumah doang, Im. Dalam bentuk apapun itu harus ada pondasinya kita, Im. Oh, gitu ya. Lah iya, ada kekuatan. Ini kalau waktu masih panjang, Im, gua suruh lari lu ke lapangan 15 kali apa 18 kali. Ya, Mat, itu mah sama juga zaman gua masih SD, Mat. Disuruh lari-larian pemanasan doang lah, kagak dapet silatnya. Bagaimana sih? Kalau lu nggak mau lari, macul aja di kebun gua. Nggak mau ah gua macul mah. Gua mau yang langsung aja minta diajarin sama lu. Mau yang langsung aja? Iya. Begini, Im. Gua mau ngajarin lu cuman jurus-jurus dasar dulu. Oh, gitu ya. Supaya tangan pada lemes, nggak Iya. kesleo atau bagaimana. Iya. Begitu, Im. Kalau kita sekaligus nggak bisa. Oh. Supaya tangan lemes dulu. Iya. Nih, misalnya, Im. Kalau gua mukul, Iya. cara nangkis lu gimana? Nih, gua pukul ya. Iya. Tuh. Wait. Lah. Jurus apa itu? Ini kok kalau ngeliat di film-film kayak gini, Mat. Ini jurus congcorang, Mat, yang balang-balang hijau gitu. Oh, gitu ya? Iya. Nah, kalau misalkan gua mukul lagi. Hei. Tuh, Mat. Nah, ini tangan gua ngapain? Nih, Nah. gua pukul lagi nih ya. Iya, Mat. Tuh. Tuh, Aduh, kan? Mat. Bener, Mat, kagak ketahan, Mat. Ini bertahan, gua Iya. pegang. Oh, iya. Ini hati-hati nih ya. Oh. Hati-hati loh. Bener kagak Begitu. kejaga ya. Lah iya. Aduh. Ini mah namanya baru dasar, Im. Oh, iya. Walaupun keadaan dalam silat nih kita, Iya. itu jurus-jurus sudah ada, pondasi udah ada. Oh, gitu ya. Gitu. Nah, sekarang lu gua pukul nih, Nah, ya. iya. Lu jaga nih. Tuh, gimana Tuh. jaga lu? Iya, terus? Oh, ke situ. Terus gimana lagi nih? Nah, lu langsung nyampetin nih. Tuh. Oh, gitu ya. Iya, tuh. Oh. Nah, ini lu diam. Oh. Lu diam nih ya. Oh. Nah, baru ini gua masukin, lu baru keprak tuh. Oh, nah, gitu. begitu. Nah, ini baru kesamber lagi ke sono. Oh, yang ngusruk berarti ya? Ya, ngusuk dah lu tuh. Oh, iya begitu. Begitu ya. Oh, iya. Udah paham lo? Paham dah ya. Ya udah, Gitu. kita sekali lagi lancarin ya. Mm-mm. Nih, sekarang lu gua serang pakai golok nih ya. Wah, lo latihannya juga bukan pakai golok. Canda, Im. Kita terus ah, kok iseng lu ngeliat golok lu. Tuh, gua taruh tuh. Ah. Bener aja lu. Nih, sekali lagi. Ya. Tuh, Tuh, iya. ajar. Set, Oh, tuh. begitu. Nah, tuh. Oh, iya. Gua samber. Oh, bener nyung, Mat. Terserah lu nih, lu mau kusurukin ke sono, Oh, lu mau balikin ke sono, lu jaga lagi oh tuh. Sama mah tuh kena jontor gua. Ya kan ada tangan lu itu. Iya. Nah, ini gua masukin ke sini. Wah. Nah, itu. Oh, begitu Nah, mah. iya. Iya. Lu tarik ke sob tangan gua, lu masukin ini. Nah, itu. Oh, iya. Iya kan? Iya. Nah, Mas, sekali lagi, Mas, biar gua apal, Mas. Ya nih, gua pakai tenaga ya. Iya. Tuh, tuh. Sikat. Tuh. Gua tarik lu ke sono. Oh, gitu. Gua tarik lagi, Mas. Wah, itu. Oh, begitu, Mas. Lah iya, ini mah bisa main tarik-tarikan ini. Jurus tarik-tarikan, Mas, nih. Lah iya, Ini jurus apa namanya nih? Jurus menarik hati sang bidadari. Set. Tuh. Oh, iya bener. Bener kan? Bener. Mantap, Mas, itu, Mas. Ah, Waduh, ntar lu, mantap. Mas, ntar lu, Mas. Lah, lu mau ngapain? Foto, Mas. Foto. Lah, iya, gua mau kirimin sama si Intan. Intan siapa? Intan Puspita. Biar dia tahu. Intan Puspita yang mana? Penyanyi dangdut. Oh, penyanyi Iya. dangdut. Gua mau kirimin sama dia nih ntar. Gua lagi latihan. Oh, selfie. Iya, gua lagi latihan silat sama lu. Tuh. Eh, lu jangan miring begitu apa? Gimana sih? Ini biar bagusan dikit. Eh, orang jangan mengor. Biar bagusan dikit apa? Oh, Iya kan mau dikirimin. oh, kelihatan ganteng kita berdua Lah ya. emang juga tuh. Iya, mantep dah. Lu langsung mau kirimin? Lah, iya ntar gua nyampe sama dia. Ya, malu, Im. Agak malu apa sih? Nah, iya, Mas, lagi golok, Mas. Lu yang mau tuh ajarin gua bagaimana caranya, Mas, megang golok kan. Ada-ada aja lu, Im, Lah, lu. yuk, ah, lu. Ini bagaimana nih? Ya udah lu buka dulu, gua liatin di sini. Ini kayak begini. Oh. Nah, ini di sini adanya. Oh, gitu ya. Nah, gitu. Nah, gitu ya. Nah, diam ya. Gua foto nih. Iya, ayo. Tahan. Bruce Lee Betawi sedang beraksi. Tonjokan biliar. Duk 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 duk. Dilokan kagak masuk. Duk duk. Geprakin padi. Waduh, gua mah begini ya kan nih, kalau nyusulin si Teor. Orang mah tangga beginiin tangga jalan kek, biar temen kemari jalan enak. Aduh, kalau begini nih, kalau hujan licin ini, saking aja ini, tengah hari. Kalau orang gunting jatuh dia bisa beranak di bawah. Aduh. Hei, sekolah yang benar. Kalau bercanda aja lo. Usat awon. Waduh. Mau latihan? Ayo boleh, tapi lu jangan ngantuk. Ayo, maju lu. Aduh, gua sampai ngelewang begini, belum juga lu nyerang. Ah, lu gimana sih? Woi, ketemu. Dari mana, Lip? Pulang jaga gua. Oh, pulang jaga. Iya. Rupanya masih ada permainan yang tersembunyi ya dari gua. Sembunyi apa sih, Ip? Emang gua kagak lihat apa? Udah dari jauh kan nggak lihat. Gua mainin ini apa ini? Ya. Enggak, gua cuma nyengget anu rambutan doang, keprak-keprakin tuh. Jurus apa itu? Apa ya? Emang gua tadi lagi ngoret ada bambu. Gua Gua ambil aja terus gua deres. Masih ada aja yang disembunyiin dari gue ya. Lu pulang jaga apa dari mana sih? Jangan suka mengalihkan pembicaraan. Aku belum selesai. Belum selesai apa? Karena main ini susah nggak sih? Lah susah In kalau nggak tahu ilmunya mah. Iya. Waduh, udah kayak film Jet Li. Mat, ini udah begini gimana lagi, Mat? Nah, emang siapa yang mau ngajarin lu? Eh, lu kelipat lu sama ilmu lu. Lah itu juga udah kayak Hong Pai Hong. Lah, itu kan yang di film, Mat. Lain lagi, ajarin gua trik-triknya begitu. Ini kalau posisi begini nih, kalau ada musuh dari belakang bagaimana, Mat? Sodok aja. Begini. Terus bagaimana lagi, Mat? Lah kata sodok. Begitu. Itu mah ke depan, bukan ke belakang. Oh, kan ajarin gua apa? Ini sodok beneran ini nih. Lah, iya sodok. Eh, jadi kayak orang ayo. Sodoknya. Jadi posisi gimana? Sodok aja gitu. Lah, iya ada musuh di depan lu sodok, musuh belakang lu sodok. Oh begitu. Lah lu nyodoknya musuh di belakang masa nyodoknya ke depan? Ya kan, Gimana sih? ya kan dia lari ke sana, ya gua sodok lagi ke depan. Lah lu geprak aja. Begitu. Lah iya. Oh. Wah, sepertinya semua ini berkaitan, Mas. Berkaitan apa? Nah, ini pokoknya pas dah. Pasnya apa? Ini tentang toya ini. Ajarin gua begitu, Mas. Ajarin lu. Iya. Kalian Lu Im golok apa dipengenin toya dipengenin. Lah kemarin juga minggu kemarin lu belajar sila aja, jurus sila. Lah belum semenggah. Oh, begitu ya. Lah iya, apa juga harus berdasaran dulu Im. Oh, sebenarnya itu yang sila gua udah bisa, Mat, itu. Cuman gua belum lancar aja. Itu mah namanya belum bisa Im. Orang Mamat kalau ngajarin gua yang singkat-singkat aja, Mamat. Lah kagak bisa. Lah sekarang lu sekolah aja nih. Iya. Masa lu baru masuk langsung ke kelas 6? Oh, gitu ya. Kalau umpamakan lu ketemu pelajaran matematika akal kuadrat, ntar lu bingung. Iya juga ya. Lah iya, makanya nih kalau mau belajar itu dengerin omongan guru, Oh, patuhin ajaran guru, oh gitu ya. pasti bisa lu. Mau belajar toyak kayak, mau belajar golok kayak, mau belajar langkah kayak, itu pasti bisa kalau lu memang bener-bener lu tekunin. Oh, iya. Begitu. Iya. Ini kalau udah begini bagaimana lagi, Mat? Ya apa lu sering nonton film action, lu keluarin aja apa jurus congcorang lu. Mat, itu mah jurus belum sempurna, Mat. Sempurnain dong. Kalau ada musuh, suka jebol, Mat, masih. Mat, coba, Mat. Lu deh, Mat. Gua aus ini. Itu yang tukang cincau di situ bukan nggak yang kemarin lu beli? Oh, yang kemarin beli? Iya. Buka kayaknya. Ntar dulu dah. Gua mereka yang duit. Aus gua nih, Im. Ya, ada Mat, nih, kembaliin bensin, Mat, 10.000. Dapat 3, Mat. Biar ntar gua beli. Buat lu 2 dah. Dapat 3 ini. Ya udah. Gua 1. Ya udah ntar lu beli. Ya. Enak siang-siang begini nih. Minum es cincau. Lu lihat ini ya. Ya. Ayo gua videoin aja. Jangan pakai di videoin. Wah, emang apa? Jangan. Ya udah. Im, lu mau ngelihat Bruce Lee Betawi? Waduh. Yang bener lu. Coba, Mat, coba, Iya. Mat. Nih. Wih. Mantep banget. Wih. Mantep lu. Nah, wih, wih. Ya. Ih. Ih, keren banget. Im. Ya. Lu tau nggak orang yang suka ngeprak padi? Tahu gua. Ada jurusnya tuh, Im. Wih, yang bener apa lu? Coba dah, coba. Iya. Nih. Gini nih. Tuh. Bener lu, bener. Mantep, Mas, mantep, Mas. Tuh. Bener. Tuh. Oh, boleh begitu tuh. Oh. Oh, wah, bener. Keprak lagi. Oh, gitu ya. Iya. Iya. Mantep dah lu, bener. Ini, Mat, nih, kalau jurus sampai turunin ke gua, kepake banget, Mat. Gua buat keprak-keprakin bocah tuh kalau malam tawuran di taman, Mat. Biarin aja, Pak Im. Lah, gua sampai repot gua sama si Terry berdua. Biarin aja, bocah pada olahraga kalau malam. Olahraga apa itu nyusahin gua? Lah, kalau Pak Binjai enak. Cuman ngopi, ngerokok, main HT dah. Boim, Boim, bagaimana itu? Ngurusin anak-anak udah selesai belum? Gua bilang, "Udah, Pak." Gua bilang gitu aja. Dia mah enak banget. Gua mah sampai keluar keringet. Si Charlie lagi ya. Tahun emang gua lagi repotnya misah-misahin bocah. Lah, gua liat dia lagi sempet-sempetnya makan sekuteng. Sih. Ah, bener-bener dah. Yang satu main HT, yang satu jajan sekuteng. Aduh. Bener itu dah, Mat, bener tuh. Kalau kata sampai diturunin ke gua puter-puter aja itu buat ngusahin bocah mah tuh. Pakai itu bener. Ya, pakai buat misahin bocah tawuran mah. Iya, bener itu. Pakai itu bagus. Mat, coba deh, Mat. Ngeluarin jurus-jurus yang lebih dahsyat lagi, Mat. Dahsyat yang gimana nih? Nah, yang begitu-begitu yang puter tuh. Yang pokoknya yang singkat-singkat aja dah. Gua haus nih. Mendingan lu beli cincau sono, ntar keburu nutup. Ayo, tapi lu lama nggak di sini? Itu cuma gua cuma lihat itu doang tuh pun cabe tuh. Oh iya dah, iya. Gue beli dulu nih jadinya. Nah, iya lu beli dulu sono daripada nutup, ntar lu ketinggalan. Gua Iya, gagal lagi minum es. Iya. Eh, iya, Im. Apa? Kalian dah. Pisang goreng. 20 biji mah. Pisang goreng apa sih? Tahun emang duit 10.000. Lah, 3 9.000. Iya. Lo tinggal 1.000. Lu mah apa beda pinta sih, emang kagak ada Ya duit. udah, beli cincau aja dah. Cincau aja, cincau. Ya udah, tungguin ya. Ya, gua tungguin. Ah, ini payak. Jadi begini amat ya. Kayak orang cacingan. Buahnya cuma dua, agak rata lagi. Ada yang gede, ada yang kecil. Jangan-jangan pupuknya dimakanin si timbul nih. Orang kan kalau buah sampai bawah begitu tuh. Cakep kelihatannya. Hah. Waduh. Ini mah kayaknya bener ini digadoin pupuk nih berdua ini. Si timbul sama bangkong nih. Ini mah termasuk kategori gereng ini ponan. Aduh. Ntar pengen gua omelin kali, gua ceramain ntar nih. Oh, sepatu. Oh, sepatu. Eh, Bang Rumsum. Eh, Bang Tera ya di dia. Iya, kok bisa lewat situ? Iya, tadi saya lewat kali ngerobok, terus saya lewat aja kemari. Emang kalinya hari lagi surut? Iya, lagi kering. Nongkrong, nongkrong. Iya. Kang Ter sedang apa di sini? Enggak, cuma ngeliatin pun cabe ini. Oh, iya. Pun cabe pada cungkring-cungkring. Jangan-jangan nih pupuknya digadoin nih si timbul sama babangkong. Mungkin kurang vitamin. Ya itu dia, kayaknya sih pupuknya naruhnya sedikit. Eh, Kang, sini aja Kang, duduk Kang. Oh iya. Oh iya, Kang Ter. Iya. Itu si Om Rock and Roll kapan rekaman lagi ya? Ya, kurang tahu dah ya, belum ada jadwalnya. Emang kenapa Kang? Itu anak istri saya di kampung sampai histeris melihat kita pada main di YouTube gitu, Kang Teor. Oh, pada nangis. Iya, sampai semoga suksesnya begitu, Oh, Kang gitu. Teor. Iya. Gempar dong. Bisa-bisa si Akang kalau pulang kampung ajakin foto mulu tuh sama tetangga. Iya, sampai-sampai tetangga saya sampai pada nangis gitu. Wah, saking terharunya Kang ngelihat Kang Rungsep ada di YouTube. Mungkin dia menangis juga karena tidak punya beras kali ya. Ah, bisa aja. Ya, saya juga tidak tahu. Kalau masalah dia menangis tuh. Soalnya kan saya ada di sini. Iya juga sih. Oh iya Kang Teor, kalau ada lagi ajak saya ya. Iya, ntar kalau si Gimin manggil lagi ya saya ajak si Akang. Bukan, itu soalnya mempengaruhi pekerjaan saya. Oh, gitu ya. Iya. Di perempatan banyak perbincangan. Oh, gitu. Iya. Mereka tuh pada tahu saya ada di YouTube. Sampai-sampai Kang Hendrik juga melihat di YouTube saya sampai ditraktir. Orang-orang pada salut sama saya. Iya. Akhirnya Kang Hendrik juga ikut salut melihat saya di YouTube. Sampai-sampai saya ditraktir pecel ayam gitu. Waduh. Dikasih pecel ayam mah tiga gitu. Makan besar dong. Iya, makan Tuh. besar. Giliran makan pecel ayam aja nggak inget sama Mateor dah. Iya, lupa saya lepan gitu. Aduh, Aci lupa. Ya, kemana meratnya beli cincau ini orang? Siapa, Kang? Si Boim, tadi kan dia ada di sini. Oh, gitu. Kang Ter hausnya. Iya, saya haus, Kang. Oh iya, saya masih ada satu nih air. Ntar buat Akang. Udah, saya mah gampang. Oh iya, saya minum aja nih ya. Iya. Ih, itu mah kelapa juga bisa tobros. Hebat. Darurat, Kang. Iya, Mang Teor hebat. Mang Teor, kalau seperti itu yang tadi bisa untuk ngebobok tembok semen tidak? Iya kok. Iya, sebentar lagi saya sampai nih sama kawan saya. Ya, satu jaman dah. Iya. Hah? Tongseng? Nggak usah kok, nggak usah. Saya udah makan. Lah bener itu tongseng, lah gua belum makan ini. Belum makan lu? Lah iya, mau gua. Ah, iya dah kok, boleh kok, boleh. Tongseng boleh. Hah? Tongseng babi? Lah jangan kok, itu mah kagak boleh saya mah. Tongseng ayam kek, kambing kek. Iya. Tahu nih saya mau yang temen saya nih. Im, lu doyan tongseng babi nggak? Buset, lah jangan, Mat, lah kita kan orang Islam kagak boleh, Mat. Kambing, kambing. Ah, kambing mah alergi gua. Ayam aja dah, ayam. Kok, ayam aja dah kok. Iya. Jangan pakai segala digabung-gabung lah kok. Ayam sama babi. Lah tetep aja saya mau kagak boleh kan. Nah, iya. Cari dong yang warung bacaannya 100% halal. Begitu. Bisa aja engkau emping nih. Mama sih emping. Emping ninjo. Oke. Ya kok. Nanti saya 1 jam lagi sampai dah. Oke. Siap. Emang bener Pak itu namanya kok emping? Nah, iya, gue memang biasa manggil kok emping. Bukan emping ninjo. Emang kagak ada nama aslinya itu dia? Ya, setahu gue sih di KTP namanya sih Pak Dandi. Oh, lah cakep namanya. Cakep. Tapi kalau gue kesono nih, Im. Ya. Ponakan yang manggil ya Pang Pingpong. Buset, apa ya kok? Iya. Lah bikin amburadul aja tuh nama, Mat. Mungkin panggilan nama kesayangan dia kali. Bisa jadi. Tapi begitu juga, Im. Itu banyak banget, Im. Iya. Nah, iya. Udah mantep. Mantep. Itu dia punya anak, Mas? Udah punya 3 laki. Nah. Itu laki semua? Laki 2, cewek 1, yang bontot tuh. Oh, cewek? Lah iya. Oh, bener lu, cakep, Mas. Lah cakep, namanya Sucen. Sucen? Lah iya. Lu udah akrab apa dia? Ya kan gua kalau ke sono yang bikin kopi dia. Tuh kan gua sebelnya begitu sama lu tuh. Kalau kemana-mana ke sono kagak ngajak gua. Bapaknya bilang begini, Sucen, Sucen, ada Om Mateor tuh bikinin kopi. Begitu. Cakep, Mas. Ya cakep, kayak bintang film Hong Kong. Kan kalau orang Cina mah mata ya rada-rada sipit. Biarin lah, kagak apa-apa, sipit juga gua mah. Lah, mau ngapain emang lu? Bener banget dia cakep. Lah cakep, Im. Lu tau nggak film yang Dewa Judi? Iya. Yang itu jadi pacarnya Dewa Judi. Oh iya, yang sipit-sipit gitu ya? Lah iya, apa Cina mah matanya rada-rada sipit, Im. Iya. Ya udah, apa kita percepat perberangkatan kita nih? Udah siang, Mas. Giliran denger cewek cakep aja lo. Jangan buru-buru. Ntar aja, nunggu baba dulu. Ada yang mau gue pesen. Ya bukan begitu, Mas. Lu tau sendiri cuaca lagi begini. Sore sedikit kan hujan, ntar gagal lagi ke sono. Lagi juga belum tentu ketemu orangnya, Im. Lah, emang apa? Lah, kan dia mah anak kuliahan. Oh, gitu ya. Lagi juga, Im. Heeh. No, di Roxy, no. Oh iya. Dimodalin sama bapaknya, Im. Buka toko HP. Oh. Gede banget, Im. Tokonya. Ya udah, kita kesana yuk ah. Orang kata tar dulu, gua lagi nungguin Baba. Kemana sih Bapak ya? CS! Sini lah cepetan. Kemana sih? Bapak, cepetan dong ke sini. Kita mau OTW nih ke rumahnya Sucen. Ya, kalau orangnya ada dia mau gak pulang nih, Boim. Aduh, itu apa kali ya, Mat? At, kagak bunyi, Mat. Lu aja, Mat. Ketahuan kagak becus nyuit, pakai nyuit lu. Ya, lu aja panggil. Duitin coba. Jaket ini keren banget, mau ngalahin Mateor. Lu segala jaketnya dibahas. Udah cepetan ah, duitin. Coba gua sweet ya. Ya. Eh, gua kagak bisa. Ya, udah kayak kompresor si elai. Sama aja kagak bunyi sama gua. Udah, gua yang marahin dah. Ya udah, parahin sana. Sucen. Oh, Sucen. Mat, gua belum pernah, Mat, punya pacar orang Cina, Mat. Biarin dah tipis-tipis dikit juga. Sucen, oh Sucen. Bapak mau disidang ini, Mat? Sidang apa sih, Im? Orang gua mau nitip pesen. Gua kira mau disidang. Mbak, galengan yang di sono no, kalau mau ini kerjain aja ya. Iya. Ntar sama Timbul berdua sono. Iya. Saya paling pulang sore. Ada bisnis besar, Mbak. Iya. Eh iya, Timbul mana, Mbak? Tadi gua no, anu ke kali dia orangnya. Mules kali ya? Iya kali. Kalau maco mau biar beneran. Biar garangan lurus begitu. Ajarin bisa anu gua maco ngeluin. Ya udah. Kalau saya mau ke rumah Sucen. Sucen mana? Lah, anaknya kok emping. Oh. Kata si Teo mah cakep, Mbak. Iya. Kayak pacarnya Dewa Judi. Oh, hebat ya. Lah, tadi aja bapaknya udah nelponin. Iya. Mau beliin tongseng ayam. Beres itu. Bungkusin gua ya. Gak ada. Ya, iya, kalau belinya banyak nanti saya ingetnya saya bawain kemari. Iya. Paling kalau belinya dua mah paling saya doang sama si Teo yang makan. Oh, begini mah tinggalin gua duit lah buat jajan es dawet ntar panas banget nih, haus gua. Pakai segala jajan lagi, tahun aqua banyak. Ikan lain es main. Panasnya di mentereng banget ini. Berapa Udah, duit? Mat, Mat. Berapa Kasih, duit, Mat. Mbak? 2 juta dah. Es apa 2 juta? Ya kan nambah ntar gua kurang aja. Jangan 2 juta ah. Emang mau beli kulkas apa? Ini 25 aja nih. Gua nambah bagaimana? Satu, Kalau nambah mah dua. Tuh, 25 tuh. aku aja tambahin biar penuh terus. Oh, iya lu gua suruh ngantuk-ngantuk kayak apa? Udah, Mat, ya, keburu hujan ini. Ya udah ayo. Iya, Pak. Ntar bilangin si Timbul tuh ya. Kerjanya biar benar. Nah, dulu lah, Im. Lumayan es dawet sama ketoprak mah dapet nih. Kopi ya? Gak mau. Ini apa dong? Aku mau minuman yang modern. Ya lu mau nyusahin ini habis apa dong? Kopi udah bosen. Aku mau minum Fanta. Fanta. Beli dulu gua. Beli sekarang Fantanya. Ya, tiga beli ya. Apa doyan? Aku nggak mau aqua. Aku mau minuman yang dingin. Ale-ale. Fresh tea. Ya, lu mau kesurupan nyusahin lu mah. Pokoknya saya mau minta yang minuman yang dingin, yang manis. Sekarang juga. Duitnya mana kalau lagi gituan? Aku nggak mau tahu. Makanya bu, jangan ke hutan mulu. Kalau burung mulu lu anuin lu. Itu memang ada setan kan angker. Pokoknya dibeliin minuman itu. CS payah nih, nyusahin nih. Cepetan minuman itu. Nggak mau tahu aku. Ya. Cepet cari ini tuh minumannya. Ya. Nggak mau tahu. Ampun Raja King Kong. Ya, Ampun. kata Raja King Kong. Ampun, maafkan saya. Payah, bul, bul. Ampun Raja Hei. King Kong. Ya, segala gua dikali setan gorila. Ini gua tuh kemasukan setan gorila kali ini. Ampun Raja Mau nggak nih, Gorila. ntar gua beli nih. Mau pokoknya. Ale-ale yang dingin. Ya udah. Ya, Ketoprak ya ngurusin lu, Mul. Diam-diam sini dah. Jangan lama-lama. Iya, jangan kemana-mana ya. Iya. Cepetan. Itu es krimnya cepet. Ya. Ayo, Mul, Mul. Cepetan. Ayo aja sih kalau buru-buru gua rasain lu. Cepetan. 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 Ampun Om Gorila. Ampun. Jatuh. Jangan diajak lompat. Jangan diajak lompat. Ampun, ampun Om Gorila. Ah, ayo dah, duit gua pakai. Lama banget sih. Jauh, Mul. Habis duit gua. Mul, Mul. Nih, Itu kenapa kerupuknya dimakan? Buat gua di jalan A, bete kan gua haus. Ini buat aku. Bagi gua dikit. Nih. Setan bagian kerupuk. Nih, bagi gua ya. Itu ya. Jangan, itu buat aku semua. Gua kan haus. Jangan, nggak boleh. Buat gua ya ini dah. Gua ada ini dah. Ya, boleh. Ya, Lah itu apa itu? pakai Jolly Drink. Tukeran, tukeran. Ini minum tuh tadi minta haus. Coblosin. Ya, ini mah Ini usahain minum dulu, Bul. coblosin itu. Usahain dulu lu, Bul. Nih, ini minum. Minumin, minumin ah. Usahain ini mah. Pusing. Kero, kero. Ini buat gue ya. Ya, boleh, boleh. Aku mau biskuit itu. Ada nih, jangan takut gue siapin. Bukain cepet. Keras mulu. Tuh udah bukain, makan tuh. Suapin, aku tak suapin. Bener-bener ini mah. Waduh. Tapi ntar di sini pulang ya, jangan harus tunggu lagi ya. Aku mau pulang, tapi digendong. Agak kuat gua. Lu berat lu. Maunya digendong. Ini dari mana lu ini? Dari mana? Aku penjaga pohon karet. Ya udah pulang ya. Nggak mau, harus digendong. Kagak kuat gua. Pagah, pagah, kuat, pagah. Kuat gedean dulu sama gua kan. Aku harus digendong, pokoknya. Udah pulang aja, pulang dah, pulang dah, pulang ya. Jangan ganggu lagi. Waduh, waduh. Enak-enakan lagi pada camping di sini ya. Mana makanan komplit. Apaan orang lagi gua lagi kesusahan gini. Iya, ini komplit. Minta dong kerupuk. Oh, ampun Tuan, ampun Tuan Gorila, maafkan saya. Ya, stres lah gue dikata kingkong. Sama Im, gua juga tadi kata kingkong juga. Hei, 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 gua nih si Boim. Hei, hei. Wah, bener ya ini mah. Bukan dia Im, jangan disambet ini. Oh, kesambet. Kesambet, Bang. Iya, dari tadi itu. Dikirain saya lagi pada camping. Gua dari tadi begini aja ini. Oh, pantesan aja nih. Wah. Bul, Ini dia nggak disuruh pergi, Pak. Ya. Gendong maunya. Hei, hei. bul, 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 bul. Ampun, ampun Tuan, ampun Tuan Gorila. Gua ini, Bul. Bul. Ini gua Bapak Dirut, tuh. Lah, madep sini apa muka lu? Ampun, ampun Tuan. Bro, bro, bro. Pergi, bro, pergi. Kan udah dijajanin, bro. Oh, ini. Waduh, kacau ini mah. Hei, sadarlah. Hei. Iya, pulang ya. Iya, pulang ya. Ini makanannya bawa soalnya ya. Lu sadar lu. Ya udah jangan gabus timbul ya. Udah, pulang. Aku pulang diantarin, digendong. Anterin. Anterin kemana? Kagak kuat gua gendong lu. Ke sono, ke kebun karet. Ya udah jalan jalan. Udah jalan aja ya, gua kagak kuat ngendong lu. Udah siapin nih. Jalan-jalan dah. Ayo, ayo, ayo. Anterin pulang. Udah, nih, nih. Pulang, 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 pulang. Aku pulang diantarin, digendong. Gendong sama siapa? Sama bapak kali tuh. Ya, mana gua kuat. Gua kuat gua. Teor kali itu, teor. Ya, kuat aja dah, digandeng aja. Halo. Neng Intan. Ntar kalau udah pulang jangan suka ganggu lagi timbul ya. Bentar, Neng, bentar, Neng. Mat. Apa makanan udah Lu antar sampai sakit, rumahnya. Bro. Makan sendiri ya. Jangan lu tinggal di tengah jalanan ya. Bagaimana? Hah? Ngajak nonton? Lah apa baru pulang pisan ini? Lah belum mandi-mandi acan. Oh, nonton film Pengabdi Setan. Lah iya emang itu lagi rame. Ya tapi boleh dah. Cuman abang pulang dulu nih ya. Mau mandi dulu. Ntar kabarin aja lagi, telepon aja lagi ya. Iya. Oke. Ya, ketoprak kagak. Dawet kagak. Payah gua timbul dah. Kerja lagi dah. Om Boy, ini kantornya siapa sih? Nah, kantornya si Teor. Kayak ada tanda Betawi gitu ya? Iya, begini dah. Orangnya kemana? Nggak tahu nganterin Medi kali mah. Tadi Iya. temennya Medi kali. Iya, yang kayak kita tonton tadi tuh. Si Teor mah udah biasa dia mah, emang main di kuburan dia mah. Sebenarnya abang tadi itu di bioskop juga kagak tahan itu. Emang kenapa? Kagak kuat AC abang mah. Oh, kirain serem. Ya, kedinginan. Aduh, aku gerah nih. Coba deh bang, itu kipas angin aku. Oh, iya. Dicas sudah penuh belum? Nih, lu abang hidupin. Kan begininya nih, kalau artis mah segala kipas angin dibawa. Kagak AC sekalian bawa. Ya, Lim. Nih, Pak. Cet. Jangan kenceng-kenceng lah, itu segala itu dibahas. Ya, gua mau kenalan, Im. Sana, ganggu aja ya. Mari kenalin gua, Pak, Im. Segala minta kenalan lagi. Ya, gue juga pengen kenalan kan, Im. Tan, ini kenalin Tan, Babang Kong. Oh iya, ini yang penyanyian ya, yang disebut-sebut mulu ya. Intan Puspita. Lah iya, mana nanyanya detail banget lagi. Perlu paculan dulu, udah no, pacul terus. Udah rapi semua gua mah, kerjaan gua mah. Udah beres sudah. Ya, tidak. Nah, yang belah sana kali no, saya lihat masih bala no, belum dikoret. Ya, udah rapi semua, udah beres sudah. Udah rapi. Iya. Om Boy, Ya. ada air nggak? Ada neng. Aku haus. Ya, ya, Yang disuruh siapa? Ngambil siapa? Duduk. Kita ngambilin. Ntar, Neng. Neng Intan, ini satu apa dua ini? Satu aja bang. Ini mau gua nggak semutan pisan dah. Tak usah ya. Iya, hati-hati neng minumnya. Emang kenapa bang? Ya, selap. Sok perhatian banget nih ke aku. Iya, ilain. Ya cuma nanti saya bilangin. Udah. Pelan-pelan Neng minumnya, nanti keselak. Memang lu pada dari mana nih berduaan? Pulang nonton saya. Nonton. Iya tadi ditelepon dia ngajak nonton dangdut. Nonton dangdut. Pelan-pelan Neng minumnya nanti keselak. Emang lu dari mana nih berduaan? Lah pulang nonton film saya. Film. Lah, iya tadi dia nelpon minta ditemenin nonton film gitu. Ini anak itu. Film Pengabdi Setan. Pengabdi Setan, Im. Iya. Itu kalau nonton tiketnya berapa tuh? Im? Emang lagi rame Im, itu, Im. Jangan dah. Mahal. Ya, ntar gue nonton namanya berdua. Jangan-jangan. Itu mah ruangannya dingin. AC-nya banyak banget. Apa-apa dingin Im. Kalau menonton film-film begitu mah ntar kalau ada orang hajatan tuh ya. Ada layar tancap itu nonton di situ dah tuh. Ya itu mah gak ada dah. Ya terserah. Oh iya, seneng yang nyanyi lagu itu ya beri waktu ya. Iya bang. Lah, iya ini dia. Oh, iya. Itu kalau bisa tuh engkau nonton itu. Iya, itu lagunya. Bukan tak mau Itu enak itu, Im. menerimamu. Gimana yang gue nang? Tuh, Iya, coba nyanyiin dah. Kan Baba udah sering nonton di Ya YouTube. kan ini ada orangnya langsung ini. Beda kali Tan, yang aslinya sama di YouTube mah. Coba Tan, nyanyiin. Biar bapak tahu, ntar dia kagak bisa tidur lagi. Mau yang di mana Pak? Mau yang dari rapnya apa? Ini terserah Neng aja dah. Gimana kek? Dengerin ya Pak. Iya. Tuh, dengerin tuh, dengerin. Iya, mau dengerin. Sekalipun ada sedih di dalam kesendirianku, Pantes ini Bu. masih dapat aku tahan Kagak tidur ntar. karena ku takutkan kecewa. Tuh, bagaimana, Pak? Bagus banget. Mantap kan? Doain ya, Bang. Ya, bapak doain ya, Neng, biar sukses, biar keterima masyarakat. Mudah-mudahan biar maju. Ya, Ya udah asar nih ya. Mau pulang sholat dulu lah. orang udah datang lagi nih pengacara satu. Siapa Bang Boim? Si rock and roll. Penyanyi juga itu dia. Ntar abang kenalin. Sayang, kamu yang ku sayang. PR mau bikin apa sih ya? Pohon pada ditebangin kayak begini. Karena dirimu ku jadi mabuk kebayang. Aduh, si Boim lagi enak-enakan ya. Assalamualaikum. Ah, Salam sehat, Im. alhamdulillah. Ini siapa, Im? Dari mana lu? Biasa, Im. Sore-sore gini nyari inspirasi. Ya di kebun, di kali, ya di kuburan. Iya. Nih, Dimin Superstar Rock and Roll, tahu nggak? Pelan-pelan lah. Iya, semakin semangatnya, Im. Tuh, Tan, penyanyi juga ini. Bagaimana, Min, lagu lu, Min? Udah ada peningkatan belum? Lagu yang mana, Im? Itu yang lagu apa sih yang sayang-sayang itu? Oh, Eh, yang coba nyanyiin dah. bentar ya. Serak tes nada dulu ya. Iya. A I U E A I U E gitu kan? Itu dia begitu tuh kalau ngetes lagu, udah kayak Tarzan. Ya kayak gitu, Mbak. Itu pelajaran di sekolahan. Nah, dapatnya kayak gitu. A I U E A I U E gitu. Udah nyanyiin, jangan A I U E O bae. Tenang aja, Im. Yang lagu ini kan Kemanakah dirimu? Nah, itu dia. Di manakah dirimu? Kau pergi tak bilang-bilang gitu kan? Iya, Ya, benar. alhamdulillah, Im, makin ke sono makin maju. Iya, gitu. alhamdulillah ya. Ada peningkatan. Iya, bagus, bagus. Bagus. Intinya usaha, usaha Iya, itu iya. pasti ada hasil gitu, Im. Iya. Gua denger minggu kemarin lu ke Bandung, lu kok nggak ngajak gua? Oh, itu. Iya. Itu saya sudah dapat job dari teman saya, Im. Oh. Saya kemarin sama si Thomas. Oh, iya. Tahu nggak nginepnya di mana? Lah tuh. Hotel Bintang 4, Hotel Bibis Surabaya. Lu mantep banget lu gua giliran masuk gua kagak diajak. Lu di sini aja, Im, jaga keamanan lingkungan, nggak usah sok ikut-ikutan dah. Ntar pilek, soalnya apa sana banyak AC. Aduh, Im, gue lagi bingung nih, Im. Bingung apa? Nyanyi, saya lagi nyiptain lagu nih. Heeh. Nyiptain lagu nyari temen lawan duet gitu untuk koplo saya Buat apaan lu? buat bikin dangdut, gimin, rock and roll, tapi mau tak koploin gitu, Im. Oh, gitu ya. Tapi kebenaran nih, ini temen gua penyanyi juga nih. Emang dia penyanyi, Im? Wah, iya penyanyi dangdut ya lu belum tahu lu. Emang bener, Mbak, penyanyi dangdut, Mbak? Iya. Bener, Im, penyanyi dangdut, Im? Kan bener, lu belum dengerin suaranya aja. Bukan, Im, soalnya saya nyarinya penyanyi dangdut tulen. Takutnya mbaknya nyanyinya penyanyi keroncong nanti. Iya, ini dia nyanyi dangdut. Bisa betulan ya, Im, ya? Iya. Aduh, syukur banget ini. Kira-kira Mbak mau nggak ya jadi teman duet saya ya? Ya kalau sekira-kiranya lagunya cocok sama karakter suara saya, boleh-boleh aja, Mas. Iya. Tapi gini Mbak, saya harus tahu dulu Mbak, tak tes dulu. Oh, pakai tes segala, Min. Iya, tapi Mbak siapa tadi? Mbak Intan. Iya, ilah Intan Pulpita. Oh iya, tapi saya harus ngetes dulu Mbak suaranya. Saya karakter suara saya harus tak tes dulu. Biasain. Gimen tuh harus detail gitu, nggak sembarangan ngambil orang gitu loh, Im. Kalau mau ngetes, Min, jangan susah-susah. Bukan itu, Im. Itu dasar-dasar saya dapatnya di sekolahan. Kalau ngetes penyanyi ya kayak begitu. A, I, U, E gitu. Oh. Itu harus kayak Bang begitu. Boim dia mah begitu lagi. Iya. Maaf ya Mbak ya, ini saya mau ngetes loh Mbak ya. Coba Mbak ikuti saya. A, I, U, E. Coba ikuti Mbak, suaranya Mbak. Bang Boim, maksudnya mah begitu lagi ngajarinnya. Udah ikutin aja kayaknya gampang itu lagunya. Malah ngobrol. Coba ikuti adanya. A, I, U, E coba ikuti. Jangan ketawa. Ini bener-bener serius ini seleksi kok. Oh, gimana sih ini temennya? Coba A, I, U, E coba Mbak. Itu yang tinggi itu, belum yang rendah. Nah, itu udah agak cakepan, udah mendekati itu, Im. Dia memang kagak nahan tawa, Min. Ya, boleh. Itu kan tadi yang naik ya, Mbak ya. Karena yang turun nih agak susah nih. Emang ada lagi? Harus diseleksi yang bener-bener, Im. Oh, gitu ya. Itu tadi yang naik ya. Karena yang turun, Mbak. E U O. E, U, O. Coba ikutin, Pak. Lu mengajarin orang begitu. Astagfirullah. Itu dapatnya pelajaran im di sekolahan itu. Sertifikasi, bukan kok asal sekolah, im. Ah, Gimana sih? Lu mah aneh itu berarti. Bilangin kok. Mbak, coba yang turun. E, U, O. E, U, O. Coba itu vokal itu namanya. E U, O. U O E, U, O gitu. E U O. Coba Mbak ikutin, Mbak. E, U, E gitu, Mbak. Ikutin, Mbak. Coba, Mbak. E, U, E gitu. Ya, udah cakep itu udah. Waduh, waduh, lagi pada senang banget ya. Gua mah lagi mulangin medi. Ayo Ya, mat, mat, mat. mana ada cewek lagi. Ayo mat, mat, kenalin mat. Neng, Imran. ya, Mateor. Dari mana ya? Orang kata gua habis nganterin Mamedi ke sono. Si Timbul, Emang kenapa dia? Anu, ketempelan. Kenapa medi? Iya. Orang dia ngejebak bulu mulu, kerja. Begitu tuh akibatnya tuh. Ada-ada baik tuh. Mana nganterin ke seberang lipung karet sono. Jadi atas sono? Iya. Padahal mah udah di jajanan sama bapak engkong plastik. Masih ketempel juga itu. Lah iya, udah begitu dia ajakin ngobrol lagi di sono. Gua kewalahan. Akhirnya sih bisa diajak damai. Syukur dong. Iya Im, itu siapa Im? Nah, ini dia mat. Ini dia si Intan Puspita. Oh iya. Yang waktu lu bilangin kita lagi belajar silat ya? Nah, iya yang gua kirimin gitu. Oh ini dia. Iya, ini dia orangnya. Pantes botok amat Im. Bukan main. Ini ceritanya bisa nyampe sini bagaimana Neng? Tadi minta diantar sama Bang Boim nonton film di 21. Oh di bioskop. Iya. Iya. Pakai belagu nonton di bioskop. Biasanya lu kalau kena AC lu pulang-pulang cika dikerokin sama gua. Nah, itu mah. Emang bener Neng, dia mau gitu Neng. Iya sih, tadi juga dia udah bilang. Kirain mah filmnya serem, taunya nggak kuat sama AC. Emang begitu dia mah Neng. Ntar pulang nggak minta dikerokin sama abang nih. Ya. Ya. Oh enggak ini, Mbak. Apa? Calon temen duet gua ini. Ah, lu belum apa-apa Calon lu. duet. Iya. Biar nyanyi. Oh iya, udah tak tes tadi. Yang A I U E itu Biasa. lulus, Yor. Kalau Lu belum apa-apa juga. Calon. Oh, lu mau ngajak duet sama dia? Iya, yo rencana kan kemarin tuh kan pulang dari show dari Bandung tuh. Seharusnya bikinnya lagu koplo, harus ada lawan mainnya gitu. Nah kebetulan nih temannya Boim bawa teman penyanyi. Tadi udah tak tes, tapi saya belum dengar suara aslinya. Nyanyinya aja itu belum dengar gitu loh. Nah, coba aja lu tes. Apa tak tes lagi ya, Mbak? Pakai lagu-lagu dangdut ya? Iya, tapi jangan yang lagu yang kayak tadi itu. Yang A E O itu udah Jangan. udah tapi udah bisa ya? Iya, aku Iya, kan lu jangan ngetes jadi yang kayak ketawa tadi. terus aku jadinya. Apa lagu dangdut aja ya, Im? Iya udah. Lagu ikan dalam kolam bisa, Mbak? Coba dah denger dikit aja dah. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Itu Im yang tak cari-cari dari kemarin. Bagaimana Min? Masuk Min? Wah, udah gak usah tawar-tawaran deh. Ini sip sip jos pokoknya. Deal, Pak ya. Deal ya, Im. Oke, Oke, mantap Yor. Lah ini Yor yang tak cari-cari dari kemarin nih untuk pendamping Gimin superstar gitu. Oh, iya, gua mah cuma bisa ngedoain doang. Ya Biar itu pada yang, sukses lu ya. itu yang saya pinta Yor. Iya. Heeh. Oh iya Bang, Intan mau langsung pamit aja ya, udah sore. Mau balik. Mbak mau kemana Mbak? Oh udah, gini aja Mbak, ntar gampang ya. Kita kontak-kontakin aja Iya, dah. Siap. Saya bisa melalui Mbak, bisa melalui si Boim gitu Mbak. Iya. Oh, yaudah Neng, kalau mau balik mah. Yaudah yuk, abang anterin ke depan. Iya Bang. Yuk, misi dulu ya. Oke, siap. Im, Iya, udah, Mas. Im. Sama-sama hati-hati Mbak. Iya, Bang. Hati-hati jalan ya. Iya. Oh iya Bang Boim. Ya. Oh, aus nih. Yaudah, ambilin nih. Siapa yang disuruh? Kayak ngambil. Gitu aja pada berebut. Belum kita aja ya. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Im. Kalian sampai rumah, Im.